Mo bann kamarad, bonzour. Mo espere zot tou bien. Nou dimans 19 avril 2020. Donk, zordi mo'nn deside pou fer sa video la. Mo ti anvi zot get li, sa video la, parski se enn video tre inportan selon mwa ki mo pe fer. Ek se enn video ki mo'nn desid pou fer parski mo pe trouv lasitiasion a Moris kouma ete, ek mo anvi aport mo refleksion. Setadir, mo refleksion dan seki pe pase. Donk, kouma mo panse mo kapav explik zot plan sa video la, mo pou fer enn eta de lie o debi. Donk, mo pou dir zot lasitiasion kouma mo trouv li, COVID-19 ek ekonomik. Answit, bann solision ki mo kapav propoze. Biensir, sitiasion COVID-19, donk, apre, zordi, mwa, mo trouve ki sitiasion pe metrize, metrize deza bien. Bann dimoun ki swiv mwa, swiv mwa lor Facebook, et cetera, mo ti deza fer enn previzion lor la. Dernie semenn mars, mo ti deza fer enn previzion, mo ti dir ki, vi la progresion de lepidemi, nou pe al ver enn metriz de lepidemi fin mars plis 10 zour. Donk, ek seki arive, se ki aktielman, lepidemi COVID-19 inn metrize Moris. Si demin pe gagn 25 ka pozitif, setadir se enn gros erer ki'nn arive dan enn sant karantenn, enn dimoun ki'nn ale ou enn gros neglizans. Pa kapav to gagn 5 zour zero ka, ek yer inn gagn enn ka, e enn sel kou to pas 10 ka, 15 ka. Setadir si ariv enn sitiasion koumsa, setadir ke enn gros erer, nou resi kas li aster la mem, avek bann travay bann minister de lasante, tousala ki'nn fer, ek zot inn bien fer travay, mo trouve ki nou resi kontenir li. Gouvernman, sa, nou kapav kritik gouvernman, me nou kapav dir omwin ki zot inn bien zer lasitiasion apre kour. Lepidemi inn koumans sirkile avan, ti ena bann arive, me zot inn resi kontenir li. Bien bon. Mintnan, sa video la osi, seki mo ti pe anvi koz avek zot, se lekonomi. Eski Moris pou sirviv? Kestion mo pe poze, eski Moris pou sirviv? Moris pou sirviv, wi. Moris, nou existe, nou lor lil la depi plizier siek. Bann Morisien touzour sirviv. Me kan mo pe dir Moris pou sirviv, ki Moris pou sirviv? Ki pei pou sirviv? Ki kalite pei nou pou vini? Sa kriz la, li pou transform nou dramatikman, drastikman, de toutes les façons possibles. Sa kriz la, se enn kriz san presedan ki pou transform Moris. Ek seki pou arive, mwa, mo dir zot, malerezman, ek mo pez mo mo, mo dir zot sa, pou ena boukou soufrans. Morisien pou soufer mari boukou dan lemwa ki pe vini. Mem dan lezane, 2, 3 an venir. Ça va être vraiment, vraiment dur. Ça va être très, très dur pou boukou Morisien. Parski sa kriz la, li pe ramenn nou an aryer. Selon zot, konbien lane li pe amenn nou an aryer? Eski pe amenn nou an aryer 5 an, 10 an, 20 an, 40 an, kouma 1982? Eski li pe ramenn nou sa an aryer, me konbien de tan? Sitiasion 1982 ti dramatik. Pa ti ena manze, tousala, nou konn zistwar la. Ti ena bann dimoun, ti ena alepok bann dimoun ki resi fer pei avanse. Me sitiasion ki nou pe viv aster la, selon mwa, nou pou depas 1982, nou pou al enn sitiasion pli pir. Ena de aspe a sa. Poukwa? Parski 1982, nou pa ti ena enn fermetir aerienn, nou pa ti ena, nou lindistri touristik pa ti stope. An 1982, Moris ti ena bann deserv aerienn avek Lerop, et cetera. Ti ena touris. Mem si nou lindistri touristik ti bien tigit, me ti ena enn esanz. Me mintnan, mem sa nou pli ena. Tou avion, tou lindistri touristik pou mor. Nou lindistri touristik Moris pe al mor. Pe al mor. Pou ena boukou dimoun lor lapay lor lindistri la. Boukou. Mo pa trouv repriz pou pran apre, parski se tre, tre grav seki pase. Tou bann trwa kar lotel pou fer fayit, mem nou kapav dir 90, 95% lotel pe al fayit, pou ena bann lisansiman masif. Boukou dimoun pou perdi zot travay dan bann sekter la. E sa va et vreman, vreman difisil. Mintnan, nou kapav dir ki, konpare 1982, seki nou ena mintnan, se lateknolozi. Nou ena Internet, nou ena bann metod de telekominikasion, et cetera, ki fer ke, par exanp, le sekter informatik kapav sirviv. Parski zot kontigne travay a distans avek bann antrepriz sitie aletranze. Donk, wi, me sa osi kapav afekte, parski pou ena enn demann avek sa kriz la, boukou bann pei, zot pou dir ki bizin relokaliz bann metie de Lachinn, biensir, me apre de lot pei, hein. Sa pa exklir linformatik, parski boukou bann antrepriz amerikenn, nou trouve aktielman, ki pe gagn bann issues Lamerik, ki bann Amerikin pe dir, non, nou sistem, tou nou back office an Inde, e zot pa pe dakor avek sa, parski ena bann problem, ena bann sousi ki pe vini, bann la pe dir non, bizin relokalize, et cetera. Be wi, sa tandans la pa pou tous osi bien Lachinn, bann chaîne d'approvisionnement pou sanze, ek osi linformatik, bann servis, sekter servis. Donk, seki arive, se nou pe al ver enn sitiasion bien, bien grav. Mo pa koz sekter informel, et cetera, kot bien, bien grav, kwa, ena bann dimoun ki pa dan le sirkwi, pa dan le sistem, on va dire, ofisiel. Donk, zot osi pou bien soufer. Mo pe ekout kelke ekonomis koze, kom Rama Sithanen, ki pe dir bizin fer helicopter money. Mo pa kone ki zot panse lor la, me ekoute, se enn sitiasion exsepsionel, eski bizin bann mezir exsepsionel? Helicopter money, se zot pou inprim, fer labank santral aste bann securities ek government securities ek inprim larzan de nil par, kwa. Me kestion se, ena dimoun pe dir pa bon sa, wi. Nou pa kapav kre larzan apartir de rien. Me kan zot get bien, Zapon pe fer li, Lamerik fer li, Lerop pe fer li. Donk, seki arive, se, seki pou arive, se enn gran problem ki pou vini. Gran, gran problem ki pou vini. E se pou sa ki mo bien inkie pou Moris. Parski nou enn pei, nou enn pei o milie de losean, perdi. E nou enn pei ki depann tro lor letranze. Nou depann tro boukou lor letranze. Ke se swa tourism, ke se swa linportasion de bien e servis, nou depann tro boukou lor letranze. Ek sa kriz la pou montre nou, pou nou pei, ki ti pou kapav amenn nou pei lor enn nivo de devlopman, ou devlopman intelektiel, ekonomik, kot nou ti pou kapav achieve something. Me la, nou kwinse, nou kwinse kot nou ete. Nou kwinse. Morisien, mwa, mo bien analiz lasitiasion, sitiasion pou bien grav parski, regard, inprim larzan, zot pou donn sa enn dimoun, enn kwafez, par exanp, enn dimoun ki travay, ou ki pa pe travay. Zot pou donn li larzan. Ek sa larzan, li kapav aste enn zafer, li kapav aste enn zafer ki reel. Li kapav aste enn zafer ki, li kapav aste enn manze, li kapav. Morisien, eski nou pou ena sa lavantaz la? Nou pena. Donk, bannla, zot pe fini pran zot lavantaz, bannla. Zot pe fini servi zot pwisans politik, ekonomik, pou zot inprim ankor plis larzan ek zot pou profite plis. Zot pou profite. Nou, nou pa pou profite. Morisien, nou pou pas mari mizer. Nou pou kontigne pas mizer. Nou pou kontigne pas mizer parski sel, parski problem nou pei, mo espere bann Morisien koumans realiz sa, se ki nou dan enn sirkwi finansie mondial. Se sa le problem, anfet. Si Morisien, nou anvi viv enn lavi lib, nou oblize sorti di sistem. Nou oblize sorti di sistem kapitalis e finansie. Oblize. Parski sa sistem kapitalis e finansie la, li pou kondir zis a lexploatasion, a lexploatasion de nou, de bann Morisien, de not pep. Si nou pa sorti dan sa sistem kapitalis e finansie la, nou pou pli soufer ankor devan. Donk, kouma to sorti dan sa sistem kapitalis e finansie la, me sa fode ena bann vizioner politik, bann dimoun politik ki tre, tre, enn fason panse ki tre revolisioner ki pou kapav amenn zot sa. Fason ki ti kapav fer li, se nou integre rezionalman, nou indepandan lor le plan alimanter, par exanp, e ke nou integre nou rezionalman avek La Réunion, avek Madagascar, dan Losean Indien. E ke nou aret bann inportasion, nou aret konsom bann zafer initil. Par exanp, nou dan sosiete de konsomasion kot tou zafer konsome, loto, to aste loto, to aste tou bann zafer initil. Nou ti bizin revinn a enn sosiete kot zis bann zafer ki esansiel, privilezie, se osi la sauvegarde de l'environnement, prodwir lokal, form zot intelektielman, donk esey trouv bann lide pou Moris dan zot ekosistem, kouma nou kapav sorti depi sa sistem internasional la. Se la sel solision. Mwa, mo pe trouv sa. Mo pa kone zot ki zot pe trouve, me mwa, mo trouv sa. Se enn revolision ki bizin fer, me se enn itopi, anfet, parski mo kone nou pena bann dimoun Moris ki kapav, nou mindset bann Morisien, se pa dan sa fason la. Sel fason, mwa, mo trouve, se nou bizin enn indepandans, enn nouvel indepandans. Enn indepandans konpletman bizin sanze mintnan, bizin sanz sa sistem la. Si nou kontigne perpetie sa sistem la, nou pou soufer. Nou pou soufer ankor plis. Nou pou zis enn klas de travayer ki bizin travay di matin o swar pou ranbours det. Parski si nou demann led a FMI, ki dan le pipeline, petet nou pou bizin demann led FMI. Me FMI, si zot gete, ena boukou pei afrikin pe dir, bizin anil ladet. E zot ena rezon. Bann Erop, FMI, se enn organism internasional ki Amerikin ek Eropeen ki kontrole. Nou, Moris, Lafrik, Lazi, pena so mo a dir ladan. Donk, zot, zot pou kontign fer bann sistem ki zot mem zot profite. Lerop, Lamerik, zot pou profite. Nou ki pou al ramas beze. Nou bizin sorti dan sa sistem esklavaz la. Si nou pa sorti ladan, nou pou de zenerasion Morisien, trwa zenerasion Morisien pou fini. Nou pou fini mor. Ok, me se sa mo pe rod dir zot, se pena remed mirak, pena helicopter money, pena nanye. Mwa, mo pa trouv nanye ki kapav sov nou la. Nou, mwa, mo trouve se, nou bizin sanzman de mindset, de paradigm, nou bizin sanz tou. Nou bizin sanz nou fason reflesi, nou bizin sanze kouma nou trouv nou enn pep morisien pou evolie dan sa Losean Indien la, dan sa lil Moris la e dan so bann zil otour. Nou bizin vinn kouma bann pep ki ti al konkerir bann zil Pasifik. Sete bann pep ki'nn sorti, ki'nn vwayaze, ki'nn fer boukou distans lor rado, zot inn pran risk. Nou, nou enn pep ki nou vinn depi, nou pa ti sipoze lor lil Moris, nou bann Angle ki'nn amenn nou la, nou vinn la, Nou pa'nn dekouver Lil Moris. Lil Moris, inn inpoze lor nou, anfet. Nou vinn la, nou pa kone kot nou sorti, nou vinn aterir lor Lil Moris. Mintnan ki nou la, me nou bizin reflesi kouma bann dimoun, bann Pacific Islander, bann Hawaïen, bannla zot se bann avantirie, zot inn konkerir lamer, donk nou bizin koumsa. Ok, mwa mo panse ki se sa lasitiasion ki nou pou arive e ki pou ariv nou. Tan ki nou pa sanz nou fason nou evolie mintnan, me nou pou bloke, nou pou bloke dan sa mindset la. Mo dir zot tou, pas enn bon dimans e à très bientôt.